Jesu loshide wathi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa kepha nangelivi laNkulunkulu leliphuma emlonyeni wakhe uNkulunkulu. Phela umuntu ungumoya, uhlala emtimbeni, unemphefumulo, unengcondo. Lo muntu lo ngumoya udzinga livi laNkulunkulu lelisinkwa sasezulwini. Asidle kanye kanye-ke lesinkwa sekuphila. Encwadzini yamaKorinte ekucala sahluko saka 15 bese sifundza khona verse 55 na 57. Kufa kuphi kuncoba kwakho? Kufa luphi ludonsi lwakho? 57. Kodwa akabongwe uNkulunkulu losinika kuncoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Akabongwe uNkulunkulu losinika kuncoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Kuncoba siyanikwa, asikusebenteli. Kuncoba akufani nemali. Imali kumbe yona kufuna uyisebentele etikhatsini letinengi. Kepha kuncoba siyaphiwa. Siphiwa ngenxa ya Jesu. Kungako masithandaza sithandaza sithi egameni la Jesu. Kusho ukuthi lokhu lesikuthandazelako, lesikucelako sikuthola ngenxa ya Jesu. Hhayi ngenxa yokuthi sithandazile, sikuthola ngenxa ya Jesu. Kuthiwa kunenzatshana lesinye sive seMandiya sahlaselwa ukugula lebekusicedza ngelilanga. Sibhedlela besingesheya kwemfula. Noko laMandiya bekesaba kwewela lomfula ngoba bebathatha ngekuthi ugcwele imimoya lemibi. Bebesaba-ke ukuthi kusitani kusuka ngalaba balekele kufa, kani bayawungena la kunemadimoni khona, kunemimoya lemibi khona, la batawemuka khona. Ngenhlanhla ukhona lomunye bekasithunywa selivangeli umshumayeli ahlala nabo. Yena wabatshela wathi hhayi mina sengike ngewele mahlandla ngewelela ngale. Ngako ngineliciniso ukuthi kuyeweleka ngoba sengike ngewela ngabuya. Awu besaba bangamuva. Wasonzela wabeka tandla itikwa lamanti kulomfula wathandaza wathi hhayi seningewela sengithandazile. Bema besaba. Wase uyangena umalakhathi wathi hhayi kulungile-ke mangimela emantini ningesabi, ningewela ngisemile. Bachubeka besaba. Ekugcineni wase uyangena wahlamba la kulamanti, bambuka waze wayawuphumela ngale ngesheya. Emva kwaloko base sebayamlandzela. Jesu makancoba kufa, bekancoba sitha sekugcina. Bekavula indlela yekuncoba konke lokunye lokwesabekako kude lokwedlula kufa. Bakhona kumlandzela laba ngoba sebambonile sekakwendile. Jesu usivulele indlela. Konke la bekunekwesaba khona, Jesu sewedlule lapho. Uze wedlula ngisho ekufeni eliqobo lwakho. Wedlulile ekwenyanyweni bandvu, wahlamba wancoba. Wedlulile Jesu ekuhluphekeni, kuhlekiswa ngaye, abe lihlazo, abe inhlekisa, wahlamba wewelela ngesheya. Wedlulile Jesu ekuthengisweni ngumuntu labekahlala naye, ampha sinkwa, alala edutane naye, avuka asebenta naye. Uhlambile Jesu wewelele ngesheya. Waze wewelela ngesheya ngisho kwekufa kwelithuna, wayivula indlela. Ute sizathu sekuhlala sekuma, ukhongwe kwesaba, ukhongwe kwaliwa, ukhongwe kuhlekiswa ngawe, ukhongwe kwehluleka, ute sizathu. Jesu libhayibheli lithi uNkulunkulu
uyasinika kuncoba, usinika ngaJesu. Nawe sewungewela. Leni hhayi ngoba wena utawuncoba, kepha mawuwela yazi ukuthi uwela ngaJesu. Sewukuncobele ukuvulele indlela. Buseka kulelanga. Wela naye Jesu wakho. Yazi kahle ukuthi uhlala kuwe, nawe uhlala kuye. Ngakho-ke kufa luphi lithonsi lwakho? Kufa kuphi kunqoba kwakho? Ngoba Jesu wami uyaphila ukuncobile. Amen.